Cuaca buruk angin kencang melanda beberapa wilayah di Kabupaten Situbondo. Angin kencang menumbangkan pohon dan merusak rumah warga, Senin, 27 Maret 2023, sore. Angin kencang juga menyebabkan fasilitas umum dan warung milik warga rusak tertimpa pohon tumbang. Tak hanya itu, salah satu musolah milik warga rusak tertimpa pohon tumbang. Seorang warga juga dinyatakan meninggal dunia angin akibat kencang disertai hujan lebat tersebut. Akibat bencana, kerugian materi yang dialami para warga terdampak mencapai puluhan juta rupiah. Bencana alam mulai terjadi sekitar pukul 15.30 dan pukul 16 WIB. Tiba-tiba hujan deras disertai angin kencang melanda di berbagai desa di Situbondo. Pak, saya duluan ya Pak, ditunggu di gang ternyata Pak. Pak, saya duluan ya Pak.